Nos tur por a scucha e discurso di Su Excelencia Señor Gobernador di Aruba, unda cu un gran parti tawata dedica na e tema di educacion y e tema di norma y balornan. Y mi ta kere cu nos tur ta di acuerdo cu Aruba ta bayendo den un direccion unda ku e pèrdida di norma i balornan ta un preokupashon pa nos tur. Pasobra un sosiedat solamente por funshoná a base di norma i balornan. I edukashon katóliko, i p'esei Su Ekselensia Señor Gobernador a menshoná tambe dies mandamentunan, ta un mensahe di bo religion katóliko. Bo ta siña e muchanan. Bo ta siña komunidat ku a base di e dies mandamentunan bo ta siña nan norma i balornan, manera no hòrta, por ehèmpel. I mi ta kere ku esei ta e balor di awe ku SCOA ta lansa un logo nobo pasobra e ta reflehá tambe ku nos edukashon katóliko mester renobá su mes pa e keda e dos bisa di akuerdo ku e kambionan ku tin ku tempu i ku sosiedat. Awor ke nos tin internet, awor ke nos tin social media, 20 aña pasá esei no tabata e kaso. Ke men bo tin ku renobá i bo mester atendé e retonan nobo aki. Scoa ta e institucion bo por bisa mas importante pa loke ta educacion na Aruba. Mayoria di scolnan ta scolnan catolico. Iglesia Catolica a hunga un rol asina importante den historia di educacion na Aruba. Nos pueblo ta sumamente agradecido pa e contribucion di Iglesia Catolica na historia di educacion di nos pueblo y p'esey mi presencia awe tambe ta un presencia di expresa gratitud pa loke Iglesia Catolica a nifica pa nos educacion y pa duna nan nos apoyo den e capitulo nobo aki den historia di SCOA.